Ya teman-teman, ada benda-benda berwarna kuning teman-teman di dalam kotak berwarna merah teman-teman. Wow, kira-kira itu apa teman-teman? Widih, lihat, ternyata ini mainan berlumpur teman-teman. Wow, sangat tebal sekali teman-teman lumpurnya. Wow, di sini juga kakak sudah menyediakan keranjangnya teman-teman. Ayo kita kumpulkan satu persatu teman-teman mainan berlumpurnya. Kita mulai yang ini teman-teman. Next. Wow, panjang teman-teman. Hihiu, ada rodanya. Wadaw, widih, panjang teman-teman. Wah, ini juga panjang teman-teman. Widih, gede. Wow, keren sepertinya teman-teman. Widih, wow. Widih, wow, ada yang hitam teman-teman. Sepertinya ini mainan ular teman-teman. Widih, ada main pistol sepertinya. Wow, mainannya sudah terkumpul di dalam box teman-teman. Ayo kita cari air bersihnya teman-teman. Lihat teman-teman, air bersihnya sudah kakak temukan teman-teman. Ayo kita bersihkan mainan berlumpurnya satu persatu teman-teman. Kita mulai yang gede teman-teman. Kira-kira ini mainan apa teman-teman? Kita mulai bersihkan. Kita bersihkan sampai bersih teman-teman. Wow, widih, muncullah sebuah mainan mobil militer. Keren. Wow, kita simpan. Wow, ini apa teman-teman? Widih, muncul lagi sebuah mobil tank baja. Keren. Masih mobil teman-teman sepertinya teman-teman. Widih, lihat. Di sini kakak menemukan mobil dump truck. Mobil untuk mengangkut pasir. Keren sih. Wow, masih yang panjang teman-teman. Wah, lihat. Ini ternyata mobil bus telolet. Keren sih. Wow, masih banyak teman-teman mainan berlumpurnya. Widih, lihat. Di sini kakak menemukan mobil kebersihan, mobil pengangkut sampah. Keren. Widih, kira-kira ini mainan apa teman-teman? Tapi sepertinya masih mainan mobil teman-teman. Widih, lihat. Di sini kakak menemukan mobil tangki. Mobil pengangkut bahan bakar. Keren sih. Wow, ini apa teman-teman? Ini gede juga teman-teman. Widih, lihat, muncullah sebuah mainan mobil Formula One. Keren. Wow, apa ini teman-teman? Lihat, di sini kakak menemukan helikopter. Mantul sih. Wow, ini adalah pistol, mainan pistol teman-teman. Wow, apa ini teman-teman? Lihat, ini ternyata motor cross.